Salud deoc'h, mignoned sot gant istor Breizh. Hirio emaomp o vont da c'hoût hiroc'h diwar-benn diazezerien vurzhudus ar vro. Sent Breizh! Piv eo ar sent-se ha petra zo bet diazezet ganto 'benn fin ar gont? Patern, Samson, Brieuc, Kaourintin, Tugdual, Malo. Kontet 'vezont da eskibien kentañ an eskoptiezh kentik-kentañ. Treger ha Sant-Brieg, Kemper ha Leon, Gwened, Dol ha Galed. Int-i a veze gwelet giz pennoù-meur relijiel ar poblajoù embroidi. Int-i veze ren warne e-barzh rouedad ar parrezioù. Ah ya, d'ar c'houlz-se. Oh. D'ar c'houlz-se, bezañ ren war an dud a oa ur garg politikel koulz ha relijiel c'hoazh. Ah! Ah! Ne gaver roudenn ebet diouzh ar sent-se. Nemet er buhezioù latin hag en anvioù-lec'h. N'eus ket peadra istorel da beadraiñ memestra. Mat, dalit, Gwenole ha Kaourintin, daou zant brudet 'vel ma zo e Breizh-Izel. Estreget anveout 'ne giz abad kentañ Landevenneg hag eskob kentañ Kemper ne ouier ket kalz a dra diwar o fenn. Mat. Ha pa vez kaoz eus ar gizioù Iwerzhon, hein, a vije graet ganto en iliz Vreizh kentik-kentañ. An diagonezed. An aoterioù 'veze douget a barrez da varrez. Ar mod skotek d'en em wanaat gant skourjezerezh ha mortekinadurioù all, giz kouronkoù skornet. Met n'eus mann bet sur. Pouti, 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 pouti Pouti Ah, ya, deus da welet tonton Kao. Adkreskiñ a ra dit, hein Sin te oar, hein Abaoe an amzer. La, la, ya, la, echu eo dija, hein Setu. Kaou, mat a jeu gant da besk? Hey, Gwenole! Hey, ar pesk memes, hein? Ne ra nemet fistoulat! Pedet peus unan da zont? Arrêtet on gant ma diskin. Me gave din e vijemp bet fin, ah, vije bet... Ah, ur pred freiet! Hag e vo, Kao, Reskebello, Sandy zo heñvel din deus ma breur bihan. Ha ur gwir frei! Sandy eo an bihan, un diskiblez eo. N'eus ket savet netra evit ar mare. Plac'h? Yeah? Ur plac'h a seurt gwregel? Ya. Ur femelenn daonet, Gwenole! Oh, papa, me daonet, me rebel e yezh ganti, plijet 'vez gant an elez, memes tra. Gwelloc'h 'm eus klevet, hein? Ur gonospita eo, oc'h ober ur staj ganeomp ma hi, em feniti, e Tividi. Ket, Ket! Ket! Ket, Gwenole! Ne zi ket da, da derriñ war-lerc'h gant an dra-se, te ivez! Non mais, troet oc'h holl da zont gante! Ket! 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 Oh, me pa vo echu ganit c'hoari da Farizian, troet da zont gant piv? Mais gant gouenn an diaoul! An diagonezed! Met o vevañ gant gwazed santel Non mais tan zo peg em lardigenn Serret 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 Dizerret Selaou Gwenole A-benn disul e vin pedet e Tours gant an arc'heskob da vezañ anvet da eskob Kemper. Breizh! Goulet ho peus ho mutasion! Da vexañ dit n'eo ket koulz ar penn. Mais, mais brav! Hein? Honnezh ne oar ket memes e pelec'h emañ iliz-veur Kemper. Ya, dimezell an diagonez! Mont kuit eus ar c'hoadoù evit mont da greiz-kêr. Setu aze tout ma mutasion. Ar gwir oa ganin, mestr. Sandy, e Kerne emañ maman. E Kerne, ma tibidi ue. Eskob Kemper a ren war eskopti Kerne. Klevet eo? Eskob Kemper a ren war Tibidi ivez? Neuze pa vez anvet hennezh da eskob Kemper 'vimp emmerdet gantañ e tibidi. Oh, da zo! Ha neuze, mout vont da sevel un eskopti nevez hervez poent 'oa kavet un dachenn c'hoari evit ar gristenien amañ. Un all vije bet n'eus forzh petra. Oh ya, gant tout ar gizioù heretik 'vo ruzañ tro-war-dro. Oh, te liboudenn! Digor a ri da veg pa vo bet kavet dit an ene dinamm! Ba ya, Gwenole, Poent oa anviñ unan bennak da eveshaat a-dost an deñved du dianket amañ. A-giz gizoù iliz Iwerzhon. Mais ya, gizioù plouked kristian Iwerzhon! Da skouer, degemer merc'hed er manatioù, na petra c'hoazh. Klask a ran bezañ gwelet mat gant ar renkadurezh du-hont e Tours. Klask a ran diskouez eo prest ar Vretoned da vezañ e kalon an Iliz ha katolik ha roman like a brick in the wall. Mestr! Na te, gant da dizegar zero, arouez da grediñ eo pennetioù Breizh bravañ bordelloù er vro, hein? Gwenole! Kaoc'h-ki! Kaou! Penaos e kred Ima? Met aotrou Kaou, ober an met war-dro ar c'hafe, c'hwi oar. E Sandy, resevet peus an urzhioù? Mais stajiadez on me ken. Ran ket war-dro an overenn nag ar sakramanchoù, nag an avielañ, nag... Non, kafe nemetken. Ya? Ya, ur gwir stajiadez, kafe 'ta nemetken ne ran ket war-dro ar re wan, nag ar re baour zoken. Na pa vezez o skota listri Kousket eo tav ma daouarn gant manegoù latex. Ya. Kontant bras 'vefemp da vont ganit betek tour Kaou. Un enor bras evidon arabat da netra. Hag ur gentel vat evit ma stajiadez. Ha te oar ferriñ ar soutanoù Ya. Mañ. Ok. A-du on e teufes ganeomp. Hein? Met tudi kentoc'h a vo graet ouzhit. Mod-se 'vefemp ket suspet penaos da gaout un diagon, enfin ur stajiadez ganeomp. Hag ober int mat war-dro an aoter-doug. M'en touiñ 'ran. Met peseurt aoter-doug? Ha met bremañ, ma vez diazezet an ilizioù er parretioù eo aet diwar wel an aoterioù-doug, n'eo ket 'ta, Gwenole? Non mais, non mais ne rit ket, ne rit ket ken. Dreist, Sandy, ha c'hoazh 'peus disoñjet ober anv deus ar c'houronkoù skornet. Ah ya, ma mestr. Ah, Non, non mais ne rit ket ken, Gwenole. Lardin, lardin ar ne rit ket ken, hein? Fait deomp mont kuit na lec'h all. N'ouzon ket, Landevenneg. E Kerne emañ Landevenneg ivez, Sandy! Koulzad pennoù kentañ istor Breizh vihan. Peadra da vagañ istorioù a bep seurt, n'eo ket 'ta? Sellit ar re o deus skrivet ar buhezioù sent. Kanvejoù war-lerc'h ar c'houlz-se, 'benn reizhekaat politikerezh an aotroned ha gant abatioù hollc'halloudus. Pa ne ouier tra 'bet diwar-benn an amzer dremenet, gwelloc'h ec'h ijinañ a-du gant an amzer a-vremañ. Yann da lâret deoc'h, bez zo c'hoazh er c'hentañ kantved warn-ugent deus tud prest da ijinañ N'eus forzh petra. Diwar-benn istor Breizh vihan. Ah, ur gwir varvailher eo mab-den, n'eo ket evit ampech. Oh! Oh! Dav vo din mont en darempred gant Bretagne Vivant. War a seblant n'eo ket bet renablet an hollouennoù amañ. Allez, kenavo, mignoned, 'vit ul lodenn nevez deus Saga Britia.